goute, goute, goute. Gout, gout, goute, goute. Goute, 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 goute. Gout, gout, goute, goute. Goute, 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 goute. Fer goute, fer goute, fer goute donn mo kamwad, fer goute. Bon briani, satini, ti dal pouri, kotomili, fini enn minn bwi, ti ena pouri, gato zinzli. Fer goute donn mo kamwad, fer goute, fer goute donn mo kamwad, fer goute. Partou kote kot nou pase, nou pa kite. Fer goute. Bienvenue dans un nouveau épisode de Fer Goute, Ashley. Bonne année, mon frère. Bonne année à toi aussi, Kevin. Merci beaucoup. E osi, bonne année à zot. Nou lavantir pe kontigne pou zot. E nou bann epizod spesial osi. Zordi nou dan Flic en Flac. Zisteman, pou sa nouvo epizod la, nou pe tourn li dan Sunset Garden ki trouv lor Rout Royal, Flic en Flac. Lane sanze, nou, nou res parey, nou kontign goute. Donk, swiv nou pou enn nouvo epizod de Fer Goute. Bonsoir. Bonsoir, patron, ça va, Ashley ? Bonsoir. Enchanté, ça va ? Ça va ? Bonne année. Merci beaucoup. Bienvenue sur Sunset Garden. Oui. Me nou vinn la pou goute la. Ah ben, c'est vous. Dans 2 minutes, vous pouvez servir vous. Ok, merci beaucoup. Merci, patron. Kouma zot kapav trouve, Misie Stuart inn bien organiz nou, inn gagn cocktail, bien match ar so linz, mo osi enn ti mojito, hein ? Et toi aussi, hein ? Wi, wi, nou pa kone, nou fer zafer dan lord, nou. Parski isi dan Sunset Garden, plas la bien serye, trankil, leze. Nou santi nou mari alez. Bien dekore tou, hein ? Voilà, se bann zoli fresk, an plis. Exactement. Kouma zot kone, pou zot, nou bann epizod spesial pe kontigne. Se inpe pou montre zot retrospektiv lane 2018, kouma inn pase, bann diferan plas e diferan meni ki nou'nn goute, Kevin. Zisteman, to pe koz meni, Ashley, pou sa epizod la, nou pou fer zot dekouver enn meni spesial. Enn boulet pou zot, tou Morisien kontan manz sa. Be nou osi nou bien manz li. Alor, nou dir zot, chek sa montaz ki nou'nn fer pou bann meyer boulet kot nou'nn fer goute, Ashley. Fer goute, fer goute. Ki pozision, mo frer? Bonjour. Ça va ? Korek, korek, korek. Ashley. Kevin. Julien. Ki ve dir Julien, alor, lor, korek, serye, kontan mari sourian tou. Bien sûr, vous êtes toujours souriant. Serye, nou mem osi, nou trouv enn ti baz bien kokas. Serye, wi. E donk, to kone, nou bann bon manzer, donk nou dir, bon, nou vinn get enn kou dan to baz, ki ena pou manze. Wi, mo anvi kone, sa bizin boulet kiksoz. Mo anvi kone ki to ena koumsa isi, hein. Wi, serye, sa vedir to gagn boulet, enn variete de boulet, chouchou, sarmay, pwason, laviann, to kone nou. Donk, nou kas enn ti poz touzour. Ale, wi. Parski mo trouv sa interesan la. Ale, nou kas enn ti poz. Ale, serye. Mersi, twa. Jackie, mama. Serye, Julien. Voilà, monsieur. Serye, twa. Bon appétit. Asiz twa, asiz twa, Julien. Wi. Asiz twa, mama. Mama. Pou mwa, enn ti bol sink. Atansion. Ti bouyon, enn ti, ki nou ena la, ki boulet? Chouchou, sarmay avek bouchon poule. Bouchon poule, mama, Julien. Li vreman ankourazan pou bann zenes, hein. E mem gou la, li enn pla tipikman sinwa. Gou la orizinal tou. Donk pou sa, respe, hein, serye. Mersi. Sak plas ena diferan saver. Pa ve dir ki enn pli bon ki lot, hein, se pa verite, me li vo lapenn manze partou. Kouma nou dir, tou manze bon pou manze, tou koze pa bon pou koze. Sa. Kone, to dakor, mo frer? Dakor. Bon, sa bous, hein, mo osi. Ti bouyon la, mem so bann boulet, mama. Zot kone kouma sa manz sa, zot. Anfin, toultan li rantre sa. Me mari ranz sa bous. Julien, mo, sa, mersi boukou, mo frer. Si zot dan Cassis, pa bliye vinn fer enn ti letour kot Cassis Everyday. Everyday. Zot zwenn Julien, enn bon ti minn bwi, enn bon ti boulet par lot kote. Enn bon ti garson osi, li pou organiz zot li. E zafer la, mari bon. Eh, Kevin, nou pa kapav vinn Tamarin, nou pa vinn laplaz. Pa pe vinn la pou naze, nanye la, hein. Nou pe vinn la pou nana, enn zafer normal, non? Wi. E la, nou pou al fer letour kot Madam Françoise. Pou al fer ki zafer? Me pou al gout boulet. Pa tarde, nou ale, papa. Swiv nou, swiv nou, swiv nou. Bonzour, madam. Bonjour. Sa va, Ashley? Sa va. Françoise. Ansante, madam. Bien, madam. Bien, merci. Mo trouv ou bien. Sa va, sa va. Anfin, nou kapav enn tigit pli bien tou la. Bon, aster ki mo vinn pli bien la. Wi, tou depan, tou dan ou lame. Ok. Parski ena bann dimoun dir nou vinn laplaz Tamarin, manz boulet. Koz manti, madam, manti, dir ou vinn anvi manz boulet. Wi, non, me sa, si vre mem. Ki ou ena kom boulet, madam? Alor, la, mo ena sharmay, se o poule. Dakor. Sa, se yuken o poule. Wi. Bouchon sereal o poule. Boutey la, ou ena, madam? Non, aret sa manier ou boutey la. Ena zis bouchon la, pena boutey. Wi. Apre, ena laviann, laviann se agno, wi, zinzanm. Epi, ena teckel e long pwason fini. Non, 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 boulet pwason. Ena inpe de tou sa. Wi, ena. Ena inpe de tou. To manz tou la? Non, me mama, to pa konn mwa, twa. Long lestoma, sa longer la ki pou fer. Sis lestoma la, dan. Wi. La, zis trwa inn plin la, madam. Ou konpran la. Me, se vre, selman dimoun dir nou, kan nou vinn Tamarin, nou bizin manz sa boulet. Ena manz avek bouyon ou nou dir li salad, si san bouyon. Non, nou, nou met li nou bouyonn li, wi. Nou bouyonn li. Sizone, bouyone. Vwala. Me la, mwa, mo trouv zot, Madam Françoise bien alez. Siper. Li kone ki li pe fer. Bon. Ok. E biensir, ena enn ti asistan pe ed li. Sa, mo ti nies lekol, me wi. La, me enn ti koudme koumsi. Sa, ou zanti, ou ti ed mwa avan, se bon, ou zanti. E ou kone pa manz piman, ou kone? Ou pa manze. Ou kone, ou, parski bann la. Ou pa manze, ou pa met piman. Ou pa, wi, zisteman, vwala. Mersi, madam. Bien kontan mo konn ou. Ale. Mwa osi de mem. Oh, pa fini la? Pou lot misie la, se vre. Wi, li manz extra piman, madam. Piman, grav. Mersi boukou, madam. Donk, sa, se enn tradisionel bol sink. Wi. Kouma dir enn bol sink? Kapav plis, si ou le. Kapav, kouma dir koze, ena enn siziem dan bol sink, pa grav, non? Non, li pa rantre, li pa fer bien. Ale, pa reste. Ti kouyer, madam, bon. Wi, biensir. Kouyer toutswit la, labous tro finn, sanse bizin kouyer la. Donn mwa osi enn, madam. Mersi. Sa bouyon la. E la, nou laplaz Tamarin. Enn bon ti bout. Wi, sa va, sa va, hein? Enn bon ti boulet. E non, dapre ou, Madam Françoise, kapav manz sa tousel li. Mo rann enn servis, mwa. Pa bliye vinn rann enn ti vizit kot Madam Françoise. Enn ti boulet pou aranz labous. Parski ou kone kan ou vinn dan laplaz Tamarin. Wi, ena bann zafer ki deroule, me zot bizin reorganiz sistem. E Madam Françoise la, li touzour li la mem, pou ed zot avek sa. E, siper, hein? Bien so, madam. Mersi boukou. Zot le ankor? Non, non, pa kapav abize. Fransman, madam, siper. Mersi boukou. Bonn kontiniasion. Kontigne avek travay dir la e kontigne donn, wi, donn bon boulet. Ena kouma ki pa gagn ase. E, pran li, Kevin. Donn mwa, donn mwa, donn mwa tou klem. Donn li, donn li, donn li. Parski twa, to pa gagn ase zame, twa. La devan dimoun, nou bizin lager. Pa manze. Oh, wi. Mersi, madam. Mersi, mersi, madam. Au revoir. Kan soley prepar kouse, e lapeti pe koumans monte. Exakteman. La, nou pou al fer enn letour. Enn baz ki apel Bol 5. Bol 5. Donk, nou al gete laba ki bann zafer ki li pou donn nou pou goute. Parski krwar mwa, li diferan. Li diferan. Swiv nou. Kan nou koz Sin-Pier, enn bann ler 5h30, ou inpe plis apre, pe gagn difin, pe fer fre, Bol 5, enn non ki zot pou donn souvan. Exakteman, parski isi ena bann boulet diferan. E la nou pou al zwenn Nabil ki pou dir nou ki bann variete ki ena isi. Mo frer Nabil, serye. Ankor enn fwa, bonzour mo frer. Lot. Nabil, fer nou reve, fer nou dekouver inpe, mo frer. Dekouver inpe ki ena dan sa. Tchou, te foutu nou. Lafime pou leve, vaper non, enn vaper. Enn vaper, exak. Sa. E, te foutu, mo krwar li so, Kevin. Mo krwar. Kevin, to deza trouv boulet kouler roz, zonn, gato koko, wi, la. Gato koko. Ah, devan gato koko, bon, pa konpran. Explik mwa ki nou ena la. Ki nou ena la? Ki nou ena, pou lemoman, nou ena boulet fromaz, boulet krab, tofu, teokon, chouchou, sharmay poule, chouchou spesial. Nou ena sharmay spesial, bouchon poule, bouchon krevet, dimsum, boulet laviann, nou ena inpe de tou. Wi. Lemision la pou fini, konbien variete nou ena? Antou nou ena 29. 29 variete boulet, tofu. Mo pa fou, mwa. Non, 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 ena tofu osi. Tofu. Tofu. Wi. Prepar de bol sink diferan, frer. Diferan. De bol sink diferan. Diferan, wi. E la, mo krwar, premie fwa dan lemision Fer Goute. Premie fwa dan mo lavi, sa ve dir. Wi, nou pe dekouver bann boulet sa bann zar la. Ayla, e vwala pou zot. Sa li inportan, dir bann la ki vinn. Se sirtou sa lobzektif Fer Goute. Fer zot dekouver bann nouvo zafer, bann zafer ki deza existe osi, me dan bann plas ki zot pa ti kone. Fer zot inpe trouve kouma manze reyni nou tou. E bann nouvo saver. Ayla pou zot. Mo pa pe kone, fransman, mo pa tro rapel ki bann non la ki vinn, me selman li bon. Mari bon. Bon, nou konsey zot, si zot pe vinn dan Sin-Pier, vinn fer enn letour kot Bol Sink. Vinn zwenn Nabil, li pou ouver sa bak boulet la, ou pou sirpriz. Pa per la, mo dir twa, wi, sa ki li. Donk, apartir 5 er ziska 11 er 30, ou sinon pandan wikenn, pli tar, ziska minwi, tou mo krwar zafer la deroule mem. Vinn get li, parski enn ti moman nou nek lager enn kou, li inportan nou lager dan lemision. Kevin, mo ti ena sink, bol sink apel sa, Kevin. To pa trap, pa kriye mwa. Frer. Frer, la koz manze, frer. Bon, check li pou zot, Sin-Pier, bol sink. Dakor, serye. E vwala, la nou retrouv nou kot Akong Boulet Ashley. Akong Boulet dan Albion ou mem atraver lil, kisannla pa konn li? Ki posision, mo frer? Trankil. Dan lord, korek. Dir mwa, hein, depi kan Akong existe? 16 an. 16 bann ane, hein? E zot fer zis boulet? Zis boulet. Alor. Donk, kote bef, poule, pwason. Inpe de tou, alor. Inpe de tou. E sinon, ler ouvertir, ki ler normalman isi, hein? 10 er. 10 er a ki ler? 7 er. Donk, 10 er a 7 er aswar. Toulezour, non, wi. Toulezour. Toulezour, 10 er a 7 er aswar, gagn boulet. E donk, vwala, bann piblik, si zot pe vinn lor laplaz Albion, zot anvi manz enn bon boulet kot Akong, li ouver ant 10 er a 7 er aswar. Ayla. Me selman, nou pa kapav kile san ki nou goute. Exakteman. Nou bizin goute pou fer zot goute. Pa twa, Kevin, lot Kevin, fer nou goute. Fer nou goute, mo frer. Fer nou goute. Wi. Goute, siouple. Trwa ti boulet dan. E li interesan kone ki li a bann pri abordab pou zot. Bann boulet de kalite koumsa, li ant 8,50 a 20. 20 se bann long telikonn, ainsi de suite. Me li vo lapenn. E osi, nou pe vinn lor laplaz, Ashley, enn bon ti boulet, kone ki fer mo pe dir sa. Waw. Ranz lekor e ranz labous, Kevin. Kevin, mersi boukou. Mersi boukou. Mersi ou mem. Kontign manz ar li, kontign fer dimoun goute. Serye, nou zwenn, mo frer, bon kouraz. Respe twa. Mersi. Ale, serye. Fer Goute, Fer Goute. La, nou an tre bonn konpagni, Kevin. Nou rezwenn Misie Sward. Rebonswar, patron. Bonswar. Korek. E bonn ane. Ah wi, bonn ane, hein, bonn ane. Lane bien pase pou ou, mo espere? Bien koumanse, anfin, bien fini, bien fini tou. Bien, bien, super. Be, nou koumans direk. Mo anvi kone, mwa, kifer sa non la? Sunset Garden. Garden. Bon, deza, se enn zardin. Wi. Ok, e se, nou gagn kouser soley isi. Ok. Ok. Bon, se sa, le non vinn koumsa, tou sinp. Ideal. Ideal. Sunset Garden, le jardin du soleil. Ok, jardin du soleil. E sa fer konbien tan ki Jardin du Soleil existe? Sa fer 12 an, exakteman. 20%. Set ane-si. E sinon, ki bann tip lakwizinn ki zot ofer isi, hein? Bon, nou fer lakwizinn kreol, anfin, plito morisienn, on va dir, e lakwizinn sinwa osi. E nou spesialize plis lor fri de mer. Ok. E kan ou dir nou fer, savedir ou osi organize ou enn chef? Exactement. Mo osi chef de métier. Mama. Ok, mo'nn travay pou plizier gran lotel. Ouais. Epi mo'nn deside, a laz de ouver mo restoran. Sa fer 12 an ki mo ena mo prop restoran. Ok. Me rakont nou inpe, hein, ou enn chef, kouma sa inn koumanse, ki'nn inspir ou pou rant dan lakwizinn, kouma sa inn deroule, hein? Bon, e, ouais, tout lafami dan le métier. Ok. Ok, e mo papa ti ena plizier restoran. Ti ena ansiennman restoran Santral, restoran Le Bois Noir, plis mo frer ena enn restoran Seychelles. Ok, e se le restoran Tamassa. Mama, dan le sans, sa. Exactement. Ouais. Alor, tou lemonn dan lafami, nou dan domenn la. Ok. Sinon, Misie Stewart, ki bann meni ki zot propoze isi, hein? Bon, nou bann meni ase varie. Alor, kom pla sinwa ki nou vann bien isi, se sizzling. Ok, nou ena sizzling fri de mer, sizzling agneau. Dakor. Ouais, se sa. Exactement. Epi, bon, bann touris ki vinn la souvan pou langous griye osi. Ok. Tou fre. E se donk selman langous lokal. Nou pena. Kan nou pe koz fri de mer dan Fik an Flak, biensir, mo panse se bann fri de mer fre. Fre. Fre, lokal. Fre, ouais, se normal. Me osi, Kevin, ou mansionn touris la. Mo ti anvi kone mwa, ki poursantaz touris morisien vini? Eski ena plis Morisien ou plis touris? Kouma sa? Bon, on va dir se partaze, se 50-50. Ouais. Ok, e parski boukou Morisien vinn isi pou fer bann aniverser, maryaz. Sirtou le samdi, ki nou ena enn ti group ki zwe. Mama. Ok, e ti live band? Exactement, kouma Morisien ek touris, tou le de apresie li. E biensir, apar larestorasion, live, et cetera, eski zot ouver osi pou bann corporate, laniverser, et cetera? Biensir, se, par exanp, sa, an desanm, nou gagn boukou bann rezervasion pou bann konpagni. Ok. E souvan, nou book bien an avans. Alor, si zot bizin vini pou enn sware enn samdi, telefone. Atansion, ou gagn move sirpriz. Ah, ou bizin telefone, abe donn nimero telefonn la, deswit. Nimero telefonn, se le 453 86 14, ou sinon, 5 781 31 31. Zot trouv li anba la, Rémi. Zisteman. N'est-ce pas? Voilà. Osi, mo ti anvi kone, Misie Stewart, me eski ou personelman, ou panse ena enn relev apre pou Sunset Garden? Eski sa pou kontigne? Se 12 an kanmem. Wi, sa fer 12 an e bon, nou ena enn proze pou fer dot outlet, bann dot restoran, me li pe vini an 2019. E mo espere, sa se lane si. Ouais. Mo espere konkretize le pli vit posib. Ok, pourquoi pas, ki fer non pli. Zisteman. Me bon, koze, koze, li vreman interesan. Me selman nou, nou program se goute, ou konpran la. Dir nou ki ou pou fer nou goute la. Bon, mo sa pla kom enn sirpriz, taler mo fer zot goute. Tou so manier, tou so manier. Me nou fer ou konfians, Misie Stewart. Pena problem. Mersi boukou parski nou kone ena boukou klian isi, ou ena boukou bann preparasion pou fer. Me avan touzour nou pou goute nou. Pena problem. Mersi boukou, Misie Stewart. A tout de suite. Mersi. E ankor enn fwa, bonn ane, hein. Respe. Ebe, kwa dir? Fè a goute, fè a goute. Pa'nn tarde, pa'nn ennwi vous autres, Misie Stewart ek so lekip inn organiz nou premie lantre, Kevin. Zisteman, e kouma Misie Stewart ti dir isi, dan Sunset Garden Ashley, ena boukou bann pla morisien. Donk la, se enn salad orit fre Ashley. Bien tipik, bien rodrige, bien morisien. Me selman koze, koze, kone rave, nou bizin, nou ale 2019 style. Nou dir ou, Kevin. Mwa, si ou dakor, mwa. Me kouma fer, hein? Eh, to konpran twa? Donk, Kevin li zongle so, pa so limon, me limon lor la. Sa pou donn sa ti gou, pou kas sa ti gou orit la, donn ti gou egri la. Donk, kouma zot mem zot dir mwa, personelman, 2019 koumans bien, koumans enn lot fason. Donk, mo osi parey. Mwa asire, sa ki li. E nou al li direkteman. Nou al li bien. Kouma koumans lane la, gagn manze la, la mo finn. To pran, Ashley? Wi, be, to regard zis pou twa. E li bon, nou koumans avek enn bon lantre bien ekilibre, ki pou fer semin pou enn repa pli konsistan. Zisteman. Pou zot trouv Ashley bien anform sa lane la. E mo konn Kevin, li pou partaz li bien egal, li pou fer sir ki nou gagn mem porsion. Li inportan pou zot, zot konpran. Parski Fè Goute, li osi lor lamitie, li osi lor salad, leti. Wi, Kevin, met enpe sa. Gout letchi la. Mersi. Li inportan, li inportan. Wi. Wi, si mo servi mwa momem alor. Me manze, manze, mo frer, manz touzour. Ek isi, kouma nou dir, lanbians deza, li akeyan, li inportan, kifer pou zot kapav manz bien e kas enn tipe serye kelke. Isi dan Sunset Garden, li ena so sekre. Mo dakor ar twa, Kevin. Wi. E normal, sak plas bizin gard so idantite kiliner. Avek mwa isi, se enn pla ki vann souvan, ki marse bien, e mo panse li bien akonpagne de bann lezot zafer ki pou vinn apre. Zisteman, se ki nou atann tre inpasiaman, Kevin. Donk, nou pa koz tro boukou. Nou va esey koz mwins, manz pli boukou aster. Ayla, nou atann pla la vini. E la, apre nou lantre salad o ri, Ashley, mwa mo ena enn gambas o le koko, dakor, enn ri pilaf e biensir akonpagne par enn salad. Bon, gambas se gro kamaron, hein. Ah, bon, mama, ekout, mwa, Kevin, mo ena enn file dorad avek oberzinn griye, silvouple. Enn ti chips, salad, biensir, ek enn lasos spesial a la Sunset Garden. Ki ou pe dir? Vre? Wi, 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 non, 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 non. Erezman to la, mo garson. Erezman ena enn kolonn zordi, twa va sesi. Nou manze, pou zot nou gout sa, nou fer zot kone kifer li spesial, kifer li interesan, fer enn letour isi, hein. Deza, enn repa so, li bien akeyi, Kevin. E prezantasion, super. Mama. Mo gagn sa ti gou fime la, Kevin. Fer bien. Wi, sa ye. E inportan fer kone ki, isi a Sunset Garden, ena plizier pla, hein. Diferan variete, ki li griye, ki li kari, pe inport, diferan pla. E li ouver 6 zour sir 7. 6 zour sir 7, savedir mardi nou kas enn bon zour repoze, Kevin. Zisteman, ant 10h a 22h aswar. E seki bon, dan nou gambas isi. Sorry, mo aret twa, Kevin. To'nn dir nou gambas. Nou gambas, savedir nou. Savedir nou, savedir mwa e twa. Aou gagne. Wi. Pa pou sanze. Non, mo dir 2019 la, frer. Sorry, mo ti dimande. Ki ou pe dir ankor? Mo pankor goute, sorry. Dakor, goute. Goute, fer kone, frer. E ti salad inportan. Donk, sa lasos dile koko la, li aranz sa kamaron la, Ashley, li fer li vinn enpe pli soft, pli mou, ke li absorb tou sa la. E biensir, safran la aranz li kokas. Ben wi, e li inportan kone ki pou bann kalite manze sa nivo la, li vreman pa ser, de 200 a 1000 ou 1500 roupi, zot gagn tou enn variete de pla isi. N'est-ce pas, Kevin? Ah, wi, wi. To tro okipe, twa. Tro okipe. Me kot li trouve exakteman? E vwala, Sunset Garden, li trouv zis kot bis stop debarkader Fik an Flak, Ashley. Fasil reperab, li zis lor deziem kontour Fik an Flak. Fasil. Fasil. Donk, nou kontign gout sa pou zot, parski ena enn ler nou pe gagn fin, nou osi nou organiz sa. E nou retrouv zot enn ti moman. Ki ou dir ou, frer? Fer enn goute, fer enn goute. Mwa, zot kapav tande lanbians extra isi. Kiksoz. Wi. Zisteman, pou tou zot bann fet, laniverser, resepsion, ninport ki zafer, zot kapav vinn isi, Ashley. E mwa, pou konplet sa repa la, mo ena enn banann flanbe, kan dir ou flanbe, Ashley. Zafer la, flanbe. Flanbe. Ou ena rezon, frer. Wi. Kot mwa, ena enn sokola fondi, enn ti laglas. Enn deser bien tipik, Kevin. Hein? E fode pa bliye ki sak samdi isi, ena bann live ki deroule. Zisteman, pa ezite pou kontakte Sunset Garden pou ninport ki rezervasion, Ashley. Nou la, Kevin, nou remersie zot parski se ti enn premie epizod pou 2019. Nou espere zot apresie li. Nou ankor dan sa mood festif la, Ashley. Wi, nou ariv pa tro lwin, non, me nou vremem travay pe rantre biento, nou pa res boukou zour. Nou amiz kouma nou kapav, Kevin. Zisteman, amize avek moderasion, silvouple. Biensir. Donk, ayla vous êtes, nou lemision ki apel Fer Goute, epizod spesial pe termine, Kevin. Zisteman, e la nou remersie biensir tou bann dimoun ki deryer lemision. Nou ena Dourgesh Mangar, Sanjivan Marde, Ashley Tibeto. Mersi Cathy pou make-up e, pli inportan, mersi lekip Arkimaz ki deryer kamera, ki ki ansam ar nou pe manze, bwar, pe goute zot osi, me pe ed nou realiz sa show la. Donk, la nou dir zot, kontign swiv nou, e enn gro koukou a tou bann zanfan, se bann tipti zanfan, bann gran zanfan. Bien sir, e zot kapav mem kolabor ar nou, ou ki ena enn biznes, oubien ou ki anvi fer Fer Goute vinn pli gran, avoy nou enn email lor sa ladres la, ou telefonn nou lor sa nimero la, nou kominike, nou gete kouma nou kapav fer lemision grandi, Kevin. Zisteman, e la, enn mesaz a bann zanfan, lekol pe rantre, pa bliye, kontign fer bon zanfan, kontign ekout paran kan dir zot manze, inn ariv ler pou al dormi, bizin revize. Osi, like nou paz lor Facebook, subscribe lor YouTube e swiv nou lor Instagram. Kontign get nou lor bann senn MBC, sak samdi MBC 2, 6h30, dimans MBC 7, 20h30. Redifizion merkredi, MBC 3, 20h05. Sur ce, nou dir zot bon apeti si zot pe pas atab. Nou retrouv zot pou enn prosenn epizod de Fer Goute. Goute, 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 goute. Gout, gout, goute, goute. Goute, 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 goute. Gout, gout, goute, goute. Goute, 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 goute. Fer Goute, Fer Goute, Fer Goute dan mo kamwad, Fer Goute. Bon briani, satini, ti dal pouri, kotomili, fini enn minn bwi, ti ena pouri, gato zinzli. Fer Goute dan mo kamwad, Fer Goute, Fer Goute dan mo kamwad, Fer Goute. Partou kote kot nou pase, nou pa kite. Fer Goute.